Hello， 大家好。Hello， 大家好。我们是瑞安美食团队啊。今天我们团队来到了沙巴，今天想给大家看沙巴的风景啊，漂亮的风景和沙巴的民族生活风俗啊。现在我们在这边、啊。哇，我就想飞，想飞了。瑞南桥最高。瑞南的桥是最高的。喂，谁来？谁来？谁来？给。车，漂亮的车，特别高啊！这个桥，很高的桥，对，桥边姑娘，这边这是桥，这是姑娘，这姑娘姑娘，小花姑娘，这是桥边姑娘，那边都是、田梯啊。喂，你那水往开了，我那牛肉的，米粉，好大。因为那边是路吧，它很弯，所以呢，他们就盖这个桥啊，因为那个路太危险了。啊，你们看，这路是有三层啊，它就这样，像蛇一样，所以呢才做这个桥，比较安全啊。以前没有这个桥，经常堵车在那边，因为有。交通故事的话，他就会堵车了。看到我们的头发二十分钟的人，这样就知道是风很大。风很大啊，这边。啊，风。好，那我们去看风景吧。走啦！哇哦，这条路好难开。还有鱼塘。这边他们经常养那个鲟鱼啊，对啊，因为这边天气冷，所以呢，水也冷，所以才能养那种鱼啊。然后吃火锅真的好，对啊，好吃。路好弯啊。这边好多水牛啊！哇哦！那叫你欧多欧了，到店都跳欧多了。这边风景很好看啊。我们来到快到沙巴的，这里有很多啊，然后看桃花，在路边卖好多桃花，因为我们越南北方过年都会摆这个桃花，好好看。没有花，这有试试花、啊。但是等到新年它就会开花啊。真的准备过年了。这一颗应该有80万瑞南盾左右啊。哎，他们用摩托车拉。好冷。这样拉的啊。这几轮。哇，感觉多啊。好大！哇，那么厉害哦！哎，多来回上热奶奶，等去了呢。喂，等边等。全都是花。沙巴这边桃花特别多啊。就有一路啊，再多的就走走几杯哦。可是也不论。哇，哈哈哈。这才是过年，过年的气氛啊！哇，特别多啊！哎呦，这那壳呢？它长呢？那个家伙都空的。có. em không biết là. về đang đốt để nó nở nhanh. đốt kiểu gì? Thì đốt gốc à? Yeah. Ừ. Ủa, đây hoa đẹp đấy. Wow, chợ biên.Lên chiếc kia còn đẹp, đúng là chợ hoa, đậu duy. Wow, đây có đồ
đến rồi, Tết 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 đến rồi, bán hoa đào thu anh em ơi。好了，现在我们来到这边啊，就是来扫梅院子，我们去摘扫梅吃。是我去摘，我也是第一次。第一次啊。真的好。这边呢风景很好看啊，然后呢，他们不是好大啊，这边的院子好大。今天出太阳。跟妹妹的漂亮。跟妹妹的。啊，还有十米就到。这边他们都是做 homestay 啊，然后呢，有狗，这边的房地很贵，黄狗，有小狗来救我们，哎，没事，我们是好人。还有十米，哦，三弟的们耶，嗯，你抱着去接风，哇，这么大。这是草莓啊，他们种草莓在下面。快快快！一公斤。我有啊，这呢？这的。Oh my god！ 呀，从第一还。哎，可爱的。给奶就亲嘛，明白嘛？好大的果啊，这边好大。mình không đến nơi mà phải hái như này đâu nhé. Ồ, nó mà to, rất to, rất 漂亮. Ừ, nhìn mấy quả này, có quả hồng trắng trắng, có quả to. Ừ, rồi đây rồi. Nó có rổ đây. Cầm rổ đi hái 250 một cân nhé. Vâng, đấy cầm rổ đi. Đi. Chị. Hái chỗ nào cũng được đúng không chị?请大家甜，转过刀啊，甜吗？甜。啊，好多人来这边摘啊。My God， 这什么也快。到底。还在等。哦，还在等吗？都用海蜇来的，海蜇。来，我挂来来，挂来 OK 啊。海，đây luôn nhỉ。嗯嗯嗯，那都颠的还第一次吧，这个也熟了。我被奶控过。哒哒，啊，好多果。哦。上面奶奶，喂，果奶没金寒呢。嗯。这个是第一次拆的。哇，那边有两个白白。这边好大啊，这个院子。哎，这个。给你看这个，怎么？哦，好大哎，好大。这个青的没我，这个没我青。哦，当边来呢？你到边边。我还在种果豆嘞，我种果苗。哦，这个也很大，但是还没熟呢。这个熟了吗？这个。哪个？还没。这个，差不多可以。可以了吧？嗯。再拆。嗯。随便摘。哇，这个像帽子一样，看。他们这边卖自己摘啊，哎、然后一公斤是二十五万。如果一下我去割呢，你不用说给他们知道啊。这个也好大。还有呢。嗯。来看一下，看一下。真的幸福。这先了，先这边。对。哇哦。幸福。他们好想去摘草莓，今天就可以摘了。哎，得嘞。嗯。这个。这个。啊。嗯，好大。我就猜这个大大。去找大大的。猜，请。妹妹，慢点走，跟你走。哇。啊。在海，在海不被蛰，很幸福。好大。这个哦，跟来得哎。跟来记得没？到哪里？
con cái đấy còn một trắng này nhá. Sẽ được một con thần. Đây. Mình... này. Kính nỉ. Chưa mà tù à? Điều hạnh phúc nhất. Ủa, bên Bức này có em đi bên này. Ừ, hãy mấy sửu. Wow. Ôi quần này nè. À. Quần này được rồi. Có thể. Hẳn tua. Năm mới lý hai. Ừ, chắc được một cân chưa? Được ấy nhỉ? Nặng phết. Lại được một tí.喜欢，大哥，真的喜欢。哇，就来。哇，这边有好多啊，这个熟了。啊，对，一、二、三、四。哇，好多啊。这是我们呢今天摘的草莓啊，走，走，草莓是阿辉的草莓，草莓那么可爱，就摘草莓，现在去买蛋了，去称一下，去看看多少有多少多公斤，哦，这边有几公斤，哇，đẹp quá mà，这里莓果多分了。去称，算多少钱？啊、对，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 bọn em chắc chưa biết chọn mấy mà chín nhất vườn rồi à. Thế quả này mới chín nhất cái quả nó chín hết cả cuống nữa đấy hả là xem mình đâu à ui nhìn quả này này chị chư rồi nhìn nhìn quả này này quả này chín rồi đấy và bạn là trồng cung chứ lẻ hai mấy tao y cung chín hai tao y cung chín à trồng cung sư là 23 vạn hai cha还差两万就是一公斤了。这个给挂，给给。走走走，回去了。来，看我。第一门到，去吧，去吧。每个人一个。开开开。对，没按好多的。没好多。很难攻的。来。尝一下。拿不了了。买单好了就可以吃。哦。我要吃这个。下雨啊？không phải cái bàn nó kêu mà. Bạt kêu. Xin chào cha. Chị đó nha. Tự chị chứ. Ư mì ư. Chiến chiến. Ờ, lái xa. Tự chị chứ, tự chị chai đã cho mấy chăng. Xin chào cha. Không hào thiến à. Nhìn cho ngon. Ngon nhỉ. Chúc phú à.然后你多水，还有多水，给你，真的好吃。啊，请大家吃草莓。对，请粉丝们。要。好。安利安果到亲呀，慢点。哇，好吃。好了，现在我们来到了老街市啊。今天呢，我们来吃、啊、鸡肉啊。这边有个鸡肉很特别好吃。对，这是城管。卖明空盘行。
他们本给不给啊？喂，这边是卖鸡肉啊，然后来这边买一只鸡。那半岛都海嘞，没少钱，好得。哇，干鱼，哥，买了干鱼没？买多少钱呢？哥，2200一斤。十九，十九，十九，十九，十九一斤。还十九的。对了。鸭五梅，以前我们去河内，我们也去了。啊，这种鸡特别好吃啊，它是蒸熟了。M ăn cái cánh, và chi chi bảng, chi chi thuế, đi chi chi thuế. Giờ anh quay cố chặt.嗯，脆，香，嫩嫩嫩嫩，摘那面，摘那面，很红啊，黄，黄，要跟人用黄跟红。哇。ui, hôm hôm trước em một con, trước tao một con gà được kia về, quả cá to, thơm. Tam cân gà nghe được ta ăn bốn bữa hay. Cô cháu hai còng riêng ra luôn nhé. Vẫn còn. Vâng. Trời ơi, với không cắt ra cháu cho hai đứa ăn luôn. ăn luôn. Cháu hai còng ăn luôn.Wow, cái cánh, mấy cân bảo cái cánh. Thèm chưa? Chảy nước biến. My God, đây ăn như này. Wow. Đây, mỗi người mỗi đưa cái còng. Đấy cô đưa nó. Yo. Đưa cho em. Xéo hoa, xin lá. Wow, nó mới sáng. Cho lấy cái này. Cô cắt cho cái còng cái trước cho con này đó. Thì để cho nó chờ đợi một tí rồi nó đang giỏ hết dãi rồi.Nhưng... À, em chảy nước mì. Đợi tí chưa ăn đâu. Ăn tí sau này xong ra con gà. Đợi cùng ăn nhé. Chào, chào hoa thâu thâu sư là. Hoa mì. À, xin cô. À, sư. Xin đại gia. Xem ngon nào. Ngoài hảo sư mà đây nước chấm đây à. Nước chấm tràn sủi cái cốc nhỏ ấy chấm vào luôn đây tí ấy lại đóng lại是蘸水。嗯，我干嘛？那感觉我。嗯。喂。还有蘸水好甜啊。美润。嗯，后面那个蛮有光，爽。慢点。Quán nhiều con không cô? Quán nhiều con. À, hoa mua thêm nửa con à? Thật sự. Thật sự. Chào hoa cho mãi ipad. Với cha sư. Em ăn cả từ 4 ngày nay em ăn. Chưa ăn qua. Chứ nị là có thể chứ sủi quả. Hôm nay như sư sủi quả. Bú nị, bú nị. Chứ rau y tiền nó bú nị. À, y tiền nó bú nị.Đó, cái này là tai lợn à? Chân gà. À, đùi lợn đấy đúng không? Tai lợn. Chân gà chi chẻo.
Chứ mà mình đi mua nhiều nhiều được kia, ăn mua cái này ăn ngon nhỉ. Nhưng mà mình nướng rồi đó. Xiao hoa đã mua một phần. Chỉ là thay hậu chư là. Nước chấm ngon. Ngon. Nước chấm thần thánh. Ngon. Ăn xé cũng ngon mà. Ăn một cách không biết làm gì. Xiao hoa xiao mì đã mua à? Ồ, họ mình mỗi người ăn một phần. Wow. Thay hậu chư là. Ôi dồi, ăn còn dính luôn cả. Em không. Chắc kiểu ngon rồi. Wow. Vàng ống luôn. Ơ cái này vứt ở thùng rác đi. Cái này tự xé nhá hay có cắt thùng ra thơ? Không. Chân tại ít thiên hẳn sinh phú. Còn lấy tiền lẻ đấy nhỉ, quên mất đấy. Tiền thừa. Vâng. Tổng cộng là 42 vạn. Chào xin. Úi giời ơi, mà đống tiền lẻ rồi. Wow, chân tờ họ xinh phú. Đâu cô nhá. Hả cô. Hôm nay vừa rồi hái rau tây. Đúng rồi, về đi ăn như. Anh sẽ đi ăn khách chợ. Wow, em thích cái xe kia kìa. Mình ra hồi chi là à. Mình今天的视频到这里了，谢谢观看，再见，拜拜。拜拜。拜。